RTL Matin. Z comme Zemmour. Bonjour Éric Zemmour. Bonjour. Alors vous voici donc énervé par ces bleus de l'équipe de France de football. Ils sont 11 sur le terrain, mais c'est bien la seule preuve qu'ils jouent au football. Et ils forment une équipe, mais leur passe n'arrive jamais à leur partenaire. Ils portent le maillot de la France sur les épaules, mais ils s'en moquent comme de leur dernière Ferrari. Ils roulent sur l'or, pas sur le tricolore. Sur le terrain, ils errent comme des âmes en peine, mais ont-ils une âme ? Ils ne tentent rien, n'osent rien, ne rêvent rien. Ils ont une mentalité de petits fonctionnaires à 2 ans de la retraite dans une collectivité locale, mais ils ont des revenus de traders avant la crise des subprimes. Leur individualisme égocentrique est tel qu'on a envie de leur donner un ballon à chacun, puisqu'ils ne veulent pas le partager. Moi, ma gueule et moi-même. Oh, on nous dit qu'ils jouent pourtant, fort bien même dans leurs clubs respectifs. Au Bayern, à Chelsea, au Real. On comprend. Qui paye, commande. Et il y a quelques années, alors que Domenech s'obstinait à le sélectionner, Nicolas Anelka nous crachait sa haine de la France, pays raciste, où il ne voulait surtout pas payer ses impôts. On se demande aujourd'hui si on ne préfère pas ces crachats à votre mépris. Et Eric, on ne leur demandait pas de décrocher la lune. On n'était pas exigeant, non, on n'a jamais cru à ce slogan imbécile. Seule la victoire est belle, nous ne sommes pas des Italiens ou des Allemands, seulement des Français, des mousquetaires capables du meilleur comme du pire, des victoires exaltantes suivies de défaites désespérantes. Pardon, vous ignorez sans doute ce qu'est un mousquetaire et ce qu'est un Français. On acceptait d'avance la défaite, surtout contre la meilleure équipe du monde, mais une défaite honorable, valeureuse. Perdre, oui, mais après avoir rêvé, vibré, hurlé, pleuré, des larmes qu'on a versées un soir de juin à Séville en 1982 en contemplant le regard hagard et humide de Platini errant sur le terrain de sa défaite incompréhensible contre l'Allemagne, le maillot sur ses épaules nues. Ce maillot tricolore que Zidane embrassait goulûment 16 ans plus tard pour une victoire rédemptrice. Et aujourd'hui encore, on vous avouera qu'on a tous un faible pour cette défaite sublime qu'on préfère à notre seul titre mondial. Mais vous ne pouvez pas nous comprendre, on est des foules sentimentales. Il suffisait d'observer la mine défaite de Laurent Blanc à la fin du match pour deviner le fossé entre lui et vous, entre sa génération et la vôtre, entre sa conception du jeu, de la vie et la vôtre. On avait mal pour lui. Alors, messieurs, allez-vous-en. Ôtez ce maillot qui n'a pas de sens pour vous. Oubliez-nous comme on vous oubliera. On se consolera sur Internet avec les coups francs de Platini et les dribbles de Zidane. On les montrera à nos enfants en leur disant les yeux émus. C'était ça l'équipe de France. Ils nous répondront émerveillés. Ah oui, trop fort. Rentrez dans vos pénades de milliardaires et laissez-nous à nos souvenirs. Vous n'en êtes pas dignes. Éric Zemmour ce matin.